Doakan kaum muslimin dan muslimat, semoga mereka selalu diberikan ketabahan oleh Allah, termasuk geutanyoe. Leubeh-leubeh ureuëng Palestina, Yahudi Israel nyan beuna-beuna buet jih. Pakon lé Yahudi nyan hai maté-maté ya biya, hanjeuet maté lé. Meunyoe teukeudi maté awaknyan ilée, geutanyoe dit that pahala, ya awak Palestina, payah sabe tamong syurga. Setiap detik ada orang yang masuk syurga. Bak contoh di Palestina, hana di Israel. Dan setiap detik tamong neuraka. Soe nyang tamong neuraka tiep detik? Israel. Ureuëng Palestina tamong syurga, awak Israel tamong neuraka per detiknya. Meunan di tanyoe nyang na i luwa Palestina, hana trok tajak, tameudoa. Tameudoa bak Allah Taala, ureuëng nyan beugeubri keumeunangan, kon ureuëng nyan mantong. Ureuëng Islam di mana pun berada, beurôh geutanyoe ureuëng tulông paléng ureuëng deungon doa. Sayangilah kepada saudara-saudara geutanyoe. Pajan ilée habéh prang Palestina. La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis. Kiamat tak akan terjadi. Kiamat tak akan terjadi. Pajan terjadi kiamat? Hatta yuftaha Baitul Maqdis, sehingga Baitul Maqdis bebas daripada penjajah Israel. Meunyoe ka talo Israel, nyan ka jadeh kiamat. Pajan talo Israel nyan? Até geutreun Nabi Isa. Pajan geutreun? Nyan hana kupeugah ilôn. Ilôn pih deungon kupreh cit. Sama-sama preh. Adak jeuet bèk tapreh lé geutanyoe Nabi Isa nyan. Pakon? Sabab até trok Nabi Isa kan Nabi Isa tho. Sigohlom trok Nabi Isa, awai trok jih. Soe jih? Dajeue. Hana lama tatunggu, sabab tanyoe ka awai buet lagèe dajeue, ka lheueh kheun lé ureueng. Lagèe dajeue ka peugah droe keuh. Gohlom trok dajeue, tanyoe dajeue buet. Maka mantong lagèe tulông bak Allah Taala di uroe kiamat. Nyoe semoga nyang tapeugah nyoe paham dan nyoe ka sép teubuka boh ureueng. Nyan lagèe teungoh jeuem ka sijeuem leubeh. Inoe dalam saat nyoe, tanyoe kepada adik-adik, nyoe lôn serahkan bak panitia, pakriban cara, pakriban prosedur, boh meunyoe teukeudi bèk bak tari that uroe, tacok awak nyoe tapeudong keudéh mibak that, nyang penting sama-sama tho. Nah, bèk tapeudong keunoe, jeuet that meulingka, nyan arahan geutanyoe lé panitia, lôn tugaih lôn peugah, lôn ajak, semoga ke depan beurôh tanyoe ureueng peduli keu aneuk yatim dan fakir miskin, bèk neutiek-tiek boh aneuk meutuwah nyan cara meutuwah, keujahatan akan meutamah lam donya nyoe. Lôn kon ureueng kaya, aneuk yatim cit lôn. Lôn yatim, ayah lôn ka almarhum, ureueng gasien. Teutapi uroe nyoe lôn teurimong aneuk yatim ureueng gasien, aneuk nyang hana meu'oh, nyang hana soe tulông lé lam donya, lôn teurimong idéh jih nyan di dayah Rohul Mudi. Pakon? Saya juga prihatin dengan keadaan. Meunyoe lôn hana prihatin keu awaknyan, Allah Taala hana geusayang keu lôn. Man la yarham la yurham. Neusayang keu aneuk meutuwah nyan, beuna neubeuet, beuna sikula awaknyan. Meunyoe hana, hana habéh-habéh toke sabe ayah jih. Bireuen kota santri, Bireuen juga kota judi. Hantu. Syurga neuraka na i Bireuen. Lumpuan. Sabu terbesar transit di Aceh. Transit terbesar di Aceh, Bireuen. Bireuen itu di mana? Di mana letaknya kota santri. Nah, kerja tentang ku syurga neuraka di saboh pintu lah. Mau beda jalur. Sibinting. Meunyoe kota santri pakon na awak meujudi, pakon na awak meusabe. Blah noe syurga, blah noe neuraka. Pageue, ceuk, nyang keu bintéh nyan lah. Nyan bèk lé tameutie-tie apa. Sayang keu awak nyan. Keu ureueng gasien nyan sayang. Bèk teungoh di cara geutanyoe ijok gob daleh gob gob. Ha, meunyoe kafé hai, meunyoe kafé bantu, nyan jih di hawai di dalam agama lagèe geupeugah lam Quran. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kafé bantu ureueng Islam nyang reuloh agama geutanyoe. Meunyoe tateupeue kafé reuloh agama ngon péng, geutanyoe na pih péng, bèk lé kriet. Reuloh geutanyoe, ureueng kriet nyoe akan anco dunia dan akhirat. Allah Taala geumeusumpah, manusia nyang kriet hana tamong dalam syurga. Adak beurangkaho jeuet taibadat, meunyoe kriet lam até mantong na, hana tamong syurga. Mai lôn na kuibadat, kon syurga buah nyan. Nyang kampung, geupeugah sifeuet kriet. Kiban cara peugah sifeuet kriet, payah paksa droe bak meuseudeukah. Bèk gadoh peutimang ikhlas sidroe senduk. Kaya 5 juta, meuseudeukah 5 ribèe. Peue ikhlas nyan? Kan liek. Ikhlas nyan hana iduek bak ureueng kriet. Pat iduek ikhlas? Bak ureueng nyang hana kriet. Ureueng kriet antak geumaté geutan ikhlas. Memang geuyue meuseudeukah engku beu ikhlas. Tapi na pahala engku kan bak ikhlas tau, bak poh kriet rayeuk lam pahala. Lawan kriet, geuyue prang peunyakét kriet. Ikhlas sunat. Lawan kriet, huköm makruh. Mubah. Wajéb. Lawan kriet bugok. Na tahu-tahu kriet dua, ha? Hana jeuet tu, oh, dia ni. Kok keunong, kok dah tahu, tak ingin dia ureueng tu, singoh. Singoh ka Jumaat lom, kuat dia wali bayar lagi, ingin dia ureueng watèe. Cit malèe ada teungku. I donya kan malèe geutanyoe kriet. Ulôn uroe kiamat ini. Na fahla bak tapoh kriet nyan. Maka biasakan diri untuk memaksa bersedekah. Semoga Allah Taala akan geupeumudah urusan geutanyoe, bèk meunyeusal geutanyoe duek dalam alam barzakh, bèk lé roh geutanyoe ureueng kheun, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Ya Allah, nyoe hana maté ku ilèe ku meuseudeukah. Nyoe mantong na watèe, ci meuseudeukah. إن الله وملائكته يصلون